Okei, cola vina, na yacaqu ga o Tomasi Raqina, au gone ni Wailevu, Waiyasawa. Au mata tiko ni mata ni tabagone ni tikina o Waya, ena yanuyanu vinaka oqo o Waya. Veivuke vakalevu sara tiko ena kena nodra tuberi vata kei na nodra sagai me baleta na nodra bula o ira na tabacauravou ena vanua oqo o Wailevu. Na vu ni gagadre ga me baleta na kena vinakati me kau vakavoleka mai na vuli, baleta na so vei ira na neimami tubutubu, so vei ira na tubutubu, so vei ira na gone vuli era sa ligaduataki tu ga na veisusu. So era cakacaka ga e dua ena loma ni vuvale. So era sa sega ni saumi rawa sara ga na icurucuru ni vuli me baleta beka na leqa e tiko ena loma ni vuvale. Ya na vuna keitou vinakata kei na gagadre na kena mai qaravi na vuli ena neitou dela ni vanua. Qo me vaka na mataka nikua se qai ka vou vei keimami na vanua oqo na Lauwaki se na neimami tikotiko oqo e Tano, me gole mai kina na turaga na minisita. Se qai matai ni gauna nona yaco mai na turaga na minisita ena dela ni vanua oqo Tano. Kena ikarua me baleta ga na kena vakarawarawataki na veitabana e tiko oqo i na koro. Na veitabana e tu oqo vei keitou i Nalauwaki. So vei keitou me keitou lako me keitou lai kauta mai dua na join card, keitou sauma e 100 na dola na gole yani Lautoka, me keitou lai kauta ga mai dua na join card ko me se qai caka vakadua ko e sega ni saumi. Keitou vakavinavinakataka ni kau vakavoleka mai na veitabana eso me mai qaravi ena koro oqo Nalauwaki. Me baleta ga na ivola se na vuli ko a vakayacori ena macawa sa oti, keimami vakavinavinakataka. Baleta eso na neimami, eso na tabagone e tiko oqo i na vanua ni cakacaka oqo e Likuliku se Octopus. Sa lima na yabaki se ono na yabaki na nodra cakacaka, era sega ni vakaivola tu. Era sega ni vakaivola tu, kevaka era vakacegui mai, era vakacegui mai na vanua oqo, na vanua ni cakacaka. Sa koya ga ya sa vakacegui ga mai, era sa mai tiko voli ga na koro. Era sa sega ni qai toso me baleta ga na leqa ni vola. Ia keimami vakavinavinaka na tabagone na tikina o Waya ni mai vakayacori na vuli na neitou dela ni vanua, me na baleta ni levu na itutu e tu na taba ni veiqaravi oqo e na otela, era tiko ga kina na vulagi. Keimami tukuna me keimami taukei ni qele. Ia, e sega ni dua e tiko vua na itutu, me tiko na itutu cecere ya, me taukena tiko, se me qarava tiko na itutu cecere na otela. Keimami sa vakavinavinaka ni sa levu sara na gone era vakaitavi ena management team, me ra rawa ni dua na gone taukei, se dua na taukei ni qele, me tiko vua na itutu ya, me rawa ni qarava na itavi na vanua oqo Octopus Resort. Vakavinavinaka ga na vei kemudou na veiqaravi, vakabibi vei na turaga minisita na kena, na nona yaco mai vata kei na veiqaravi ni veitabana eso. Keimami vakavinavinakataka, e ka levu vei keimami na nomuni yaco mai me baleta na kena mai qaravi na lewe ni vanua oqo se na lewe ni tikina oqo o Waya, ena vanua oqo o Waya, na yanuyanu o Waya, se na tikina o Waya. Keimami vakavinavinakataka ni levu na tabana oqo e dau dredre tu me keimami qarava na neimami gole i Lautoka. Me baleta beka na ivodovodo, so vei keimami, keimami gole ga yani na mataka lailai, keimami lesu tale mai ena loma ni bai ni 12, ia keimami vakavinavinaka ni sa kau vakavoleka mai na veiqaravi oqo ena neimami matanivale. Vinaka saka vakalevu.